Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai baikeu zie 8 tingkum 2024, dam mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Pakistan kedei Islamabad ge heru kedibe SCO Summit Meeting kedeirei countries be bam kecham cham gene leaders kedi kedime wang heru ze heru bam rabe ze mâtie mak ze la de lei. Acheu leuse du nzenai hemamai ge Jinnah International Airport Karachi tai ge bomb kedibe puakpatbe gene foreigner kau mina hangchumme chai di lei ze acheu zai mina hang 17me hezam tewsang ze kahezam lei ze Pakistan Geo News ne sa lei. Zaine South India Tamil Nadu Chennai Marina Beach ge Indian Air Force sipaime ne Indian Air Force sipaime gu hereine limbung aircraft limroliabe pi ra hangge mina chang changme wangbe gene ziemmena kirandibe ziegene mi hangsame mina ge kie mâ penui chui lu sia ze kaukeu de lei. Zai kaukeube ruagene naka mina hang mengeume chi Indian Air Force sipaime ne aircraft penui gu hereine limbung limroliabe pi ra hangge wangbe ruagene chai chang de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu governments menai Maldives kedeime kakge nzenai baikeu hezie 7 hemamai ge hezuagaibe ki agreement kecham chambe kakge sign tewkeu de lei ze kacheu de lei. Zai Maldives kedei ge Indiame gu RuPay services du kai ra hangge lat kai de lei ze sa lei. Zaine Maldives kedei gu bepeipeu President Mohamed Muizzu tetibe ntakmai ge Indiaram ge hezie medaine hangge tebeitew wang de lei. Zai nzenai hemamai ge delegation gu level Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze Hyderabad House, New Delhi gene ngua kampau de lei ze kacheu de lei. Zaine pe kakge Maldives kedei gu bepeipeu President Mohamed Muizzu China kedei tebeitew tat lu ze helat wang daibe ting ge India menai Maldives kedeime kakge lokat â desie sia gai de lei. Desie sia gai ze Maldives kedei ge Indiame gu sipaime bam leine ze du teiwang dai kam de ra hangge kamkeu gai de lei. Acheu leuse du pe kakgene desie yi dai ze naka Maldives kedeime benai Indiame kakge nguapuina kat tew ze ntiprip bam ra hangge hezie medaine hangge Maldives kedei gu bepeipeu President Mohamed Muizzu Indiaram ge tebeitew wang ze nguampau chu de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu kereime security forces sipaime ne Chhattisgarh state hênam kangge Naxalite hênam kia sipaime mina hang 31me je kapchat lube chângge Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne nzenai hemamai ge sa ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Indiaram ge rezie tei ze government tei kansapbe ting wang rabe tingkum 2026 kum ge Naxalite hênam kiangna sipaime ramme leine je dengga kam gu lei ze kacheu de lei. Zaine Amit Shah ne Chief Minister je naka Chhattisgarh state ge Naxal hênam kiangna sipaime zaine kereime sipaime bambe lam ge ze nguampau ze sam kaheki de lei. Zaine Amit Shah ne sa ze tettibe pekeu ting keu sekui ne lung ge Indiaram gu kereime security forces sipaime ne Naxals hênam kiangna sipaime je kapchat ndibe ze 194, zai nîm nibe 800, zaine surrender tew wang dibe 738me lei ze kacheu de lei. Zai tettibe ge security forces sipaime ne Naxals hênam kiangna sipaime gu camp ge Naxalite hênam kiangna sipaime mina hang 31me je kapchat ndibe ruagene mpeumi hang 18 zaine mpuimi hang 13 lei ze kacheu lei. Zaine Israelme ne jihadi terrorist outfit Hezbollah hênam kiangna sipaime je Lebanon ge nggi chu de lei. Lebanon ge Hezbollah hênam kiangna sipaime je nggi chu dege Iranme kezau gut lei. Iranme kezau gut ze Iran dei gene ballistic missile ge kie Israelme je nggi ze kap kai de lei. Chipau ziegene Israelme ne Iranme gu nuclear kateleube bam nuclear project ze kapmsia tuan de ra hangge kamkeu gai de lei. Kagene USme ne Israelme je chize acheu mak ra hangge rang gai beibe ziegene Israelme sau di de lei ze sa lei. Zaine tingkum 1981 kum ge Israelme ne Iraqme gu nuclear project Osirak ge kamsia tuan di de lei. Zai Israelme ne tingkum 1981 kum ge Iraqme gu nuclear project Osirak ge kamsia tuabe ze Israel Air Force sipaime ne penui gu hereine limbung tei lu ze kedeirei nation kechum international borders ka ze gut lei ze kacheu de lei. Zai Israelme ne ngabeibe gene Indiame du tingkum 1982 kum ge Pakistanme gu nuclear project ze nggi ze kamsia tuan de ra hangge kamkeu gai de lei. Chige du USAme ne rangbeibe ziegene tew'nsau ni lei ze kacheu lei. Zai tingkum 1971 kum ge Indiame nai Pakistanme kahereibe ge Indiame je Pakistanme ngamlak ti de lei. Chipau ziegene Pakistan kedei ge du nuclear bomb kedeirei ge bomb dilangbe bam ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze Pakistan kedei ge nuclear project ze teleu chu di de lei. Zai Israelme nai Indiame ne peting ketieme ne helak ti de lei ze kacheu de lei. Tingkum 1982 kum dezaine Pakistan kedeime gu nuclear project ze nggi ze kap nsia tuan de ra hangge kagene USme ziegene du chige du sau dai di de lei. Zai Indiame nai Israelme kakge peting ketieme ne nguampau ze helak hang de lei acheu leuse du Indiame nai Israelme kakge nguapuina kat tew ze ntiprip kaibe za tingkum 1992 kum gene lei ze kacheu lei. Zai Israelme nai Hamas paîme kakge hereitewbe nzenai hebaikeu hezie sena hemamai ge railangbe tingkum kat chang dibe anniversary de lei. Zai Israelme ne sa ze Gaza Strip ge Hamas paîme je nchat ze penui ne bomb kai gaibe chang hedai riâ kai gai lei ze kacheu de lei. Zai Gaza Strip ge Hamas paîme kambaibe bam tunnels bukda ngaudaube 4700 riâ ngaudau lei ze kacheu de lei. Hamas paîme gu rocket kappatbe bam rocket launcher site ze du 1000 riâgum ze tew nsia ni de lei ze kacheu de lei. Zai tingkum 2023 hebaikeu hezie sena ge Hamas paîme benai Israelme kakge nggi chup gene chu ze ne karia ge Israel sipaîme chai dibe ze du 726 chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage hebaikeu hezie sena mai ge 348 Israelme sipaîme chai lei ze kacheu de lei. Zai Gaza ge nggi chube Israelme ne ground operation tewchube hebaikeu hezie 27 tingkum 2023 gene chu ze ne karia ge 346 Israel sipaîme chai chang de lei ze kacheu lei. Zaine nang ne ka photo ngau ze bambe ze nzenai hebaikeu hezie sena hemamai Israelme nai Hamas paîme kakge hereitewbe tingkum kat chang singbe railangbe anniversary ge satellite gene bangkeu ze Gaza Strip kedei bangliabe de lei. Israelme ne tingkum 2023 hebaikeu hezie sena changge Hamas paîme je nggi ze Gaza Strip ge bomb gedi gedibe tuâkeube gene Gaza kedei tew nsia kam di ze ziemmename lungdau rabe bam hangge du ngaupat ta di ze la de lei. Zai kedeireige Muslimme ne lungpui ting ze bambe bam Muslim countries gekie bambe ruage Gaza Strip a kedei kecheibe kau lei. Israelme ne Hamas paîme je nchat ze Gaza Strip ge air strike tew ze missile bomb gedi gedibe ramme tuâkeu ze puakpatbe ramme gene neka Gaza kedei ze pampi suayi ze tew nsia chang de lei ze kacheu de lei. Zai neka Gaza kedei ge ziemmena pelane population bam ruagene half population suayime ne penui ki ngga ze lunghereu kesang ze la lei ze kacheu de lei. Zai United Nationme ne du Israelme je herei sau gai ra hangge kie de lei, Palestinianme lungkareume je nga ra hang. Deirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.